अहानबा मक्तदा सलाई स्टोरी चैनल की महूत सिंजदुना पांथोय मंगांगना मयामबु तराम नौक्सबगा लोइनना इकोकनोना खैरमजरी वारी असिगी ममिंगना थेको अमदी भूत अपिक्पी वारी असिबु इबिरकपना पुख्रिमयुम नदिला वारी असि मयामगी मफमदा खुदोल तमजरी मयाम पुन्ना तामिनरसी खुल अमदा थेको कौबा पाखंग अमा लेरमी महाकी निहाइबदा मामा मपा मसिन मनाव अमत्ता लेते अदुबु महाकी कनासु लेत्रबसु चाउथोकना हिंगजै महाकपु खुल लेकाइगी मिओय अयाम्बनदी नुंगसिबी अदुबु महाकपु नुंगसिदबा मिओय कया अमसु लेरमी फना ओइदुनसु मागी थोकपा मागी ओइबा संसार अमदा सुनोमदुना मदो महाकी मामा मपाना थंबिरंबा इंखोल अदुदा नुंगाइना लेजै लमजा मसा ओइजरबसु मिखापोना हिंगजरोय हाइबा मिदानी कनादसु काइजदे कनादसु लांजदे अदुबु नोइना फरदी फनी नोइना फत्रदी फरोय हाइबगुम अहल ओइगेरा आंग ओइगेरा महाकपु तुहतनाबा होटनरकपा खुदिंग महाकना लेमना अमता थारमदे महाकपु नुंगसिदबा कैरोय लेकाइगी मीनदी हेहेक खतनाबा होरमी नोंगमसु युमथांगनाबगी असौदु यु तपताना थक्सिंदुना थेकोगी सुमांगदुदा लेपदुना इमुंगदा ओसिंदुना थेको तानाबा कौरी हाय थेको हाय को थेको लाओ नयामबगा वारी अमतंग सानसे अदुसु याम नुंगाइबा खरा तंगा नते मयाम नुंगाइदि जानी कई वारी सासे हाइनो ताजो कनानो तुंगलोमदगी थेकोना मखोल अचौबदुगा वा खंगहाइ हाइरकपदुददि असौ खंप्रे खंगी ममित मना इथक थकली ता असौ न ngसाइदगी लावबदो ऐ लोइताइ ऐ ngसाइदगी सिदा सिंखाइले ता ददि उबिरमरोय पिक थना हंजलाबनिना कै हाइदिनो हाइबिरो ए ऐदि तंदन मयाम मसिंग थिरिङैदा इनाउ सक फजबसि उरुद्रेने माइ मिट हक्जांगजे लाइ हुमांगत ngaइरिनि तासौ वा कोइथोनो ऐ सिंखाइदो yang wali हाइदोदो ससद हाइरो इनाउबु थबक याम सिनब्रने तौ ngaइखो इयाम्बगा वारी ख्रेस हनखिसि फिंगन खिनो थेको सब उंगना लेपदुना ममितो असौदा मुन्ना येंगदुना करी हाइरकदबनो हाइदुना तानबा ngaइदुना लै इयाम्बना हाइनिंगलिसे कोई थोक्तने एकता हायर इयाम्बा नंगी इंखोलसी मचेत अमा सिजिन्नबा तारे इनाउना सोइदना यागनी हाइबा इसु खंगिदा इनाउना नतोमता तरक सो चाउबा इंखोलसी होनजबदु इयाम्बसु याम नुंगाइते आइना पुनसिगी ओइगे हाइबदि नतेको मतम खरा ऐ सिजिन्नगे तौबनिको ताददि इंखोल से कदबुदा सिजिनगे हाइनो इंखोल पोत थाबगी ओइनदि तादा खोइगिसु याम चाउना थारिसिदि अदुइ नतेदा इंखोल कोइबा काददे इ थबक नतेदा युंगी नुपी अंगांगी थबकने नंगनबु यारदि नंगी इंखोल मचेत अमा नयामबदा सिन्नरो यामना हंगबै महुत्ता यादबगा यारोइको यानिदा इनाउदि मबुग याम फबनी इयाम्बना हाइरदि ऐना हेक्ता पिरद्रो करी तौबदा सिजिन्नदोइनो हाइबसु हाइदि अदुगा इयाम्बना यादबगा यारोइगा हाइसिना ऐबु किहेलिबा हाइबदुरा नते इनाउ साफबना वाखल लाना लौरा माले इयाम्बसे खितंग खुदोंग जाद्रे नंगी इंखोलसी चाउसु याम चावे अदुना मचेबदि इयाम्बना बदान थंबा तारे याम थुना हनबिनिदा नंग कैसुरुना खंजिनगनुदा मसी वासि नंगनबु यारदि यारबनिको खन्ननबा नचिन्ननाउ अमा नमा नपा मसु लेत्रबनिना नंगनबु यारदि लोइना यारे हाइबा तादा वसोइ ngangbirano lengbiro ai hanasu haijakre ai thabo yamle chani ai soidena chaladabani nangna boina haise yaraba wayam hainabagi mathau taroidabani
Nangna tada yarene hayrakpada ai nangi tungda leplam laroidabanigo. Nangna fana yu ngaurga yumda hanjilasu itai mana sak thongduna khilamgadaba soidana oiramgani. Aigidi adugumba amata leite. Aduna ai matam manghanba yade. Oh, nangna hainingrishi aina nangi matam mangaleshiro. Fazana haire kansida yam thuna zakro. Adu natradi nang na igin kholbado yam thamningido nasagi na yumdo ina thamuso solo. Hai ai khoigin khol sidi yum hairi tuisa imai palo aina lairi. In khol haire jama bithari. Masida boina kamaina bandop thamudoino. Nangidi na tu na jaso leite. Nang na tumtani. Aduna nangdi masi amad layrasu yanida. Ha kaya igene Theko. Theko yam soundingle ngasi asawna mabu kanasu leitre haiduna kaisu leitana khanbase ubada. Theko na asawdu paiba singjangduna yanduna haningle singjangdu wangna thangatuna. Nang sa kaya salagira. Singjang si mathal tawro. Tahoide. Adumai tawno ibungo tahoide. Thawai masada hingtat thalaga laida katpiu haibro. Aibu kana leite haino usitibro. Na thoidu mangning drabadi mafam si thadokuna yam thuna sakho. Adu natrabadi mishimi na tholopiye. Nang ama hatpadi engonda kashinote. Asi haiduna Theko singjangdu thangatuna yanda yaladabagum dhap tawduna asawdu ki heli. Asawdi Theko gi matawdu ubada yogini saga loina heli. Oh, nayam jale mathangdadi nang singkhairongganuko. Asumna lauramduna asaw mamai mana thekatuna sienki. Asumna chinna launaduna khatnaba amadi khut thaduna mi phunaba kaya ama yaurami. Theko nungdangi thabak singdo hatho tawduna loishinnaba tawri. Asumna hek thabak ngana loiramlaga thariki yuyon phamda phamba chali. Thabak loishinna matomta sonjai. Aigi imungsidane nupi amatang leijaradine khara sangjagadawnaisi. Migi waridagadi nupa matomta leiba yumda laina lairembiga tharai kaini yawbane. Aduga aigi punsisidana lairembi dinaidana hingchabi ama phawlakti tawrisi. Laina mirairabra kainom tawridaisi. Somda tharik isaukana langli magi potphamda changlakliba nupa singdugi yu mayom singdu puthoktuna piri tharikna. Isana phabra phata iwana phabra phata aigi punsise sigi yuthong sa phusiga dok loidawra male pelabane ai. Theko hatho hadu sanglaktuna phami idomsa ai potpiro nang amuk la abra ngasina amuk mi kya khana dawri khanare aibu mi yam khana badongna yarise aigi potuda hana biro se tha oibungo ngasidi mi khana roi dawganina ahing pung kayada nayumda handawriba. As idomza ai phathaaga phathankhigeba yam nganglanu kadorge. Halani soidre thakdringaidana adumaina haini thaagana wa khitang kana hairu yare nayum mai thadoke herakani. Yare thaabani haidana wakhal pungmang mangsinnabai thabak to toksi. Thaasu wakhandi khara tasi ko ibungo ho tha. Theko phana thenglaba phawba ngaudna adum leiri. Hai Theko chalo ne nang boyari ne hai amu tho ne ai thonglo lagi ne idomsa hauji sibu yam thinglabra ne aina khanbadadi yam ngalida yam ngalam khini akoi ba semti yeng kana leirige nang khakta ngairabani ahing da lai on banangidi yam ngalam khini ai haujik tomning bana sidawrabani lambi dara sorok tara ngawr chalo Theko khanglaw law khalei Chata zagarge se nangi se selga se loini sa khairamini hai maha papiya nang da da yungzel loko. Theko yam sauna lon duna lambi du lai masadu su phere haidi masi thari khaibi yoyon bi phatni mun segai bi man bi se ai nang atang phambasi mani yam kale ai boy hingda lai on bu kain sia khangni ma mathangde hairaba Theko kana khangandawne kana no lambi maya isida kora koine phamisina hey kana no
lambi mayai da fomi do nayum daga famfam leitrabo Bhoot amana kanano lao khongdana yamna phawba sadana laisina Bhoot mako Bhoot kokai Bhoot apikpi Bhoot tamnabi Bhoot soinau makhoi mangani leiramlibado Bhoot soinau na asigi tamba pakhang asi ai loisalurage makok na ish khongbal ama phawba kanba ngamdaba nangna migi masa ma u phakraba nupa si loisiludoriba nupa sina tana phuraga hore nang amuk thanglaga paiba wanaba silakano aigi thawna yengbiyo makok ai asi yamna law khongba nupa se mikopta dashinge Theko na sang silaktuna kanna lauri hey sina khogi famfam la ha mi la ai hayadi handokbu ke dawe machi gam to ling dini se hey loi kau khai ge kokaina mako sidi yamna thene henjan ro mai wangang se Bhoot ai khogi ijat kasi mana loina hatpe ma ongni sidi Theko na oh na khoi maji leng la roi fai na khoi na nam kalabani na aina loina in khoi ba tore hey ni khoi ge kanai ma khuno sina ni khai ge tamnabi law khongduna phiring songduna cheli mayam da su phupu hagolaktuna lepi oi masire hingsa bo khotka tatle hoi ma yaw drama le ni ta hawra ba kai nom dawre ni ai khutche ai khu dawre kari ma khongno samunu net pasi mangai ne Theko na nana kan ko na parabado paramani Apikpi sordo phuina holi masadagi hena chawba tupidu haifet semjili he mijao nang asidi aina hatokpa tare dana Apikpi Theko gi mamai de jongsilli Theko na hera de kangra do ish engon de singna ba sar ish Theko na Apikpi do pop launa thadare Apikpi masado sodrek na drek mafam marang khangdana tai mayam do Apikpi na asumna maong zadana taba si ubada makhoi thikhra masak singdoga nokli Theko yam na ngakna kharino makhoi gi masak singide mi bomda mandin doise noi nin doise maya ga jna khuning sangi doriba momit ka song thobo su yori ne makhayat ka sina narum yowini noi ni gan doyo sarije Karamba mama pana bo pokli ba mino siwa Chao bo somta mana di tawise Yang bo pana nungai di tawise Masak sing si munna bo yengzila di Bhoot bu mali tawise Makhoi mari da nokpaga da chap lepi aduga Theko da yenglei Makhoi na khanglammi makhoi si Bhoot ni haibasi Theko na khangde haibasi Theko na ish Aingon daga manna yengdana ga jitawine nakhoi se thi man gre nakhoi pokpada mayok nabi maibi ga loi khanglamni e maruina noi nama singdo somda Apikpi do hawgalai na hena ai hoi ma sire da ai isaga se matik ti da ai is Apikpi hagot na tupi semnaba makok tumari ai ma Aigi tupi yauramdre Aigi Bhoot marup sing Aigi tupi do thiyo Theko mamai do haifet on thorakpada tupi ama taribado ure sidi moina thiba tupi do ni ne ai oina tum upthoke ai no padi fajaramani Apikpi amadi makhoi mari tupi do kanna thiri Apikpi na ure Theko na magi tupi upsinduna lairibado Apikpi oh haiduna makok pai makhoi mari su ure Theko na tupi du uplibado makhoi mari su chap manana oh haiduna makok pai Apikpi du ikhang khanghaudana masang matau yamna phajarabi nupi ama onthoraklami Theko tupi du hek upsilubadagi kari khankrabano khangde mayum lomda chumdring jatki makhoi manga wata nei kokaina ahing sida mana parap laga Bhoot ai khoi je salak sakhai nairam mene Tamnabi peri hari ai di khutse mana piet net laga suru nai thallamini kaya di na khre makok na sauna adu dai nangsu
Bhoot akhoi izat ka amat ta yeng da khai kap laudana chenba ha sine banatra soinauna yare akhoi mesen khanabana kanaroi apikpi to pisi asigi afawa napa sidagi kamaina laudino khanasi makok su ngasai dagi tamina lei thot lauba nupa asina Bhoot akhoi bu machum thokai neirammeba makok su kashu tawba ngamde kari makok no nangbo hei tamilayo soino masi pumnama nupadana lanba ngaktani maramdi akhoi na lambi da phamlingai nupado lakpani adu oyarsu nupadana lali maramdi haujikse ahingni ahing haibasidi Bhoot akhoi gi amadi laitin gi matamni sinatro makok na haininglido aina amuk hainingbana matam na akhoi gi oirasu Bhoot na akhoi oijarasu mi oiba amana yuta dana thakchile hairga Bhoot akhoi muri mangabu net pa yaw thaba yaw toramle hairaga chatkhredana ngasai dagi tumin leiramba apikpidu wa hairi yare tumin leino na khoi loinama naril amata yawdaba na khoidi haujiki nupadugi minai oibana matik chai lakchakhreda Bhoot ategi mamangdaga wari li thokadaba ikaije hauji ai karam kanda aigi tapi phangani aigi hanagi saktam karam kanda hanjin gani ha kokaina nangdi aduni hena phajai kaino taibangi gi maraktaga leiradi nopana khoi ongum omni she yare taningde Bhoot na busegi phibam sida leiraga kanana ibu kibi tawrige Bhoot ama oiraga mina kibi daba haibase yamni kai ningai ni makokna yare tolo nang kapado ayeng ba yam nungai de atei na kapadi kijaba ama phawi adugo nang na kapasidi ai thamoida chaina ama phawi tamnabina makok nangi thamoidi nahana tahore haidaine aina ibani nungsina si haibada onthokna nungai roidorida apikpigi anouba saktam sida ngahaktang shanaba sida yam yele kokaina adu kaino makokna apikpida kapat thembada ataina kapadi kijaba ama yawi kaina harkhido aikhoidaro natradi kaino ai isha Bhoot oijarabasu Bhoot shegai lukai bana khoi singna kappa khang urubada khang bre khang ma yaw khrabane aise tamnabi matomta asumna sonjai khang ni no mana ba chakta mi nei haidu kaur male madi apikpina ai khoi masen hunabagi mahut ai gi topi se kamai phangani haibado khanase kokaina kaino khanaba haibo ai khoi se pharasu phatrasu Bhoot ni kaino mathwai do hingthat thale hairuga tupi do puruga lakpa yai kaino nangna adusu mi hatoriba oiroidaba Bhoot ni haidana migi thawai bu hekta hingthat thatpa yabadawna tamnabina kokai nang ngasai masa phaba nupaduna apikpisi thop launa thomdarakibadu uhaudraba uhawi mana sudrek nadreka tabado adu mana pangjabaini pi khanglamakta da migi chaw khraba nupadu da hekta chongsiline adu dei misu kang hatbadawna hatke haitaba soinauna ado mana phana kalasu madi mi oibane aduga ai khoina Bhoot aduga mana ai khoida khut ka hekta thaba ngamba haibasisu masu arai midi oiramloi makokna hei mado karimtagi natene mana thaglakliba potuna ngamalibani ne migi ching phawa phukpa ngamladobo matangduda ai khoigi piktru asina amuk chongsalure adudadi hatlamdana chakrisi yam pharabane soinaw amadi tamnabi tamina asumna hainei ai khoi makokse hana yu yam thaklamba male yam khange makokna nongsu khara khara nganthokpa haurakledo phare haukhibadu haukhrasan haujikti apikpi nangna Bhoot ama oina aikhoigi irakta teninglabadi nupa adugi manakta chatuna magi thamoi pelhanduna nahaki tupi adu lawraka nang aikhoigi irakta amuk tinba yagani soinauna apikpi nang matam kharadi aikhoiga punba phangloi dawrine adu aikhoi amuk chatlage
नुमित मपुंग फाना थोलक्तौरे नंगसु नंगी थबक्तु माई पाकना तौजौरो मखोई मरीदो अपिकपी थनमदना चटख्रे अपिकपी याम नुंगाइतना लेहौई अदुगा मा थेकोगी मयुम थीदुना चटखी सोमदा थेको वखल तादना लाक्तुना युम मनुंग चंगदना मांगोल तुमलमी अपिकपी थेकोगी युम थीदुना लाकपना थेकोगी युम योरकले उरे मांगोल तुमलिबा थेकोदु ए मादिसिदा याम नुंगाइना तुमिना तुपी सिसु अदुम उपिने मसिबु ngaur jala as aidi sinu pase kamaina hawdokane apipi akoibado koyeng yengi asida ising batil ama leire asi hekta haijinge joy tumning khodana theko ikhang khang na hawgolei aduga he nang kra yang awino mina su ngai na tumling sida ising haijala isibu nang bo ngawbira ha nang kana no yum asida kayo bujang leino apipi oidaba ngangduna asumna khumlei ibung ai athapa leibak amadagini ibung khoigi leibak asida lam koiba lakpani aduda aido ai khoigi lakminaba mi singduga ngarang ahingse mangna khraba aduda mafam asida ibungi mating lawge haina janglakpani so iyamba yum singsida nangi mating do lawge haidraga atam nana igi yum sida changlei sina kaige tasing bagidi aise ngasai nonga lamdai ibung na hairi sigi yum sida changhi bado ahina uhobadagi ibung gi tong ilakpani nangi se sengdi senglego aseng bani aina haise thadi thaja khidreda adoga nana chumna tumba hawdoke haidraga ising haijlei duna kaige aina di Pana kanna di hawdok sabani aduda ibungna tamalaktrabaduda isa nomduna hawdok pasu nungai roi haiduna isam samna ising haijinjabani theko wakhanda khanjai isam samna haijinjabani kaina nang nasak tudanga thiramadi khangadone nasak phajabadu yenglaga ngakpi bewani apipi so sumna khanjai madi aina hairise loina thajari male matause aigi matam kharagi saktam sida ngauri male ado nangi na teng se ai kamai pango haino ibung na ibu nasal makni khanbiduna aiga lakmina khiba khongloi singdo amukta thibiyo mi oi singdo phangri phaudi aibu suma phamba sida matam khardang leibagi ayaba pibiyo nang yum sida leibadi yare kaide yum sidi pakhang ai tomta leijabane asuk chawba yum sibu ibung khaktamak leibrane hoi ai tomta lei ibung na bu yarabadi aibu mafam asida changjafam pibiyo ai kanada su hanjaroi ai adum lotuna leijage theko wakhal muna khali masak su khangdaba nupi sibu ai ga mai lemin doino hoida matam khra leibabu hende henjila agana Pukhrimayum pullaga thamba haidune hoi leiro aduga lam helapadi yariko ibung asengbagi ai yum asida leiba yarabo yare ado nangi ming kai kauge ai gi ming budi apikpi kawe ibung gi ming di kai kauge theko asamna namitudagi apikpi mi oiba saduna yumduda leirami Theko su koi satuna atopa leibak tagi lam koi balakpa mi singbu thiduna apikpi gi maramda hanglami adubu kanana su apikpi bu khangi hairaklamde theko wakhalwana halai apikpi theko ubada asamna hanglei ibung aigi khongloi singdo phanglaktrabra phanglaktre nangi khongloi singdo noigi leibak ta sakhramalida apikpi wakhalda asamna khali kaide phanglani haige aidi lam koi balakpa sunatana aidi to pilo balapane nangna di khangjadabani na yamna wana koichat ka chatana thizari baneba kaidorge pipi nangbo wakhal nungai trobo kaisi taude is wakhal nungai dabiga tawri male aina soidina thibini da nang kaisu khanjangano thiba phangta phangdragana noigi leibak da ibungna soidina thinbini hoi ibung nangbu chak loirabo loiradi chana batawsidana ahoi ibung chak loire ai chak thidok lam lage ibung sangbiraklo
Hoi hoi, chongo chongo. Apikpi wakhal yamna warami magi tupi Theko dagi karamna lawgani khanbada. As, aidi sigi nupa sidagi aigi tupi se kamaina lawni. Thampham khanglaga hekta huralaga puni haibasu nate. Masana se lawjaro haina piraktrabadi aina hekta paiba yabasu nate. Mana pirakpa ngairadi ai bhut maraktaga tinba amata phanglarai. Mana sikraga aina lawba ama. Mana hingduna adum leire khalo. Mana pirakpa amuk ngaiba. Ai dine sibu butni mangang ase pin khairaga hat ke hairasu. Ekhoi di mi atagi bhut adumaina sakti su yaudi ne. Sakti khara khara phangjaramba tupi dusu masigi nupas ne hektana aga lak tana langthallaga lawbikre. Apikpi na murum murum soli badu Theko na sonpik na tarami Theko na asumna khon kalap na lauri. Hai tum jibo lai sadana leiraba nangbo. Ho tumme. Lai sari brai ai si butngedi mana khangjiba. Nongale Theko hanagum mi thibani haiduna chatkre Apikpi mangol waisili. Yum thangna na leiriba asaugi nupidu sumangda tholokpada ure Apikpi na waisili bado. Hai aina urishibu korino ne. Mamito makhut anina suru suru noi aduga amu yengi. Hoi ma sidi paire ne paire. Ho lekai samsit paire. Sibu karino. Ish. Asaugi nupina law khongdana tawribado Apikpi sui. Mana de aise wizadadana samsit paire na haijariba. Matau sin nok punokning law dana ga sutawri masina pise ai angau bi tahangi yong. Apikpi samjita pop launa leibak makhada thadai. Asaugi mama amadi asausu magi napina law badu tabada pakhatna senthori. Asaugi mama na hai imo ibema kanano paire haibo. Asauna amu nupi kana pai khrege. Mi nati e samjit ne pai ri se samjit to asi yango karai da pai khre. Mama amadi asau magi napina makhut thiliba domda yengi asauna karai no asidadi kasu pai dida. Asaugi mama na sauna hairei. Ya haudi thengna haurabanina namituda seran turan ngakta uramani. Yari sanglo kitang kuina leradi yum paire hairani amu. Asi hairamdana asaugi mama da imungda sangki. Nupi nangbu ngarang kayam thengna tungke. Nupa aina haise asengbane aigi mina seran turan ubana timi. Asau Theko gi sumanga domda khajik sang sindana yengi. Is sumjit chumna leijari se nangna paire hariba. Haujik ta pai hobani da. Yari sango thabai khang lo silorso. Ayuk sida ngauri phairi koilaw lawdana pakhalhali nangnamu. Asumna asauna magi nupida tansinki Apikpi makhoigi matawdu yenglaga noi. Matamdi khara haujinki Theko mi oisingdu thiba phangmalaktabadagi thabak suba oina chatlami Theko na. Isa noigi mi singdo thiba phangtre. Aduna aina oina thinbiragi nangi yumda. Matam khara thabak salaga sel khara tankhige. Aduga nangbo oina soidana thinbiragi. Warabasu wana matam kharadi nangsu aigi yumsida leitharo. Hoi ibung. Adude isalukhige. Samjeta amta puthoro. Samsi amta hatokhige. Apikpi na samjetu puthoraktuna pire Theko sageng mingseldu yengduna masamdu hatli adubu mana yamna ngakpa ama urami magi tungda leptuna leiriba Apikpidu mingselduda mami taramde adubu karisu khangdaba saduna Theko thabak satki. Apikpisu Theko na mayumda thinbirage hairamba aduda wakhal warami. Aidi kamai tawni aibu mangonda asengba haidoaga tupidu lauraga chatlasira aduna kamaina haidoriba. As ai ko kaloi chaida aseng bahai do pana pharani da ai moigi yumsida adum minai oido sarupadi. Apikpi so aseng badu haido aga tupi do loraga chitlage haina khalami. Asom da su Theko thabak su fomdu da wakhal kana khali. Ma taibung mi di sunat nate ai khange. Mingsil da mami ta da haise. Thawai natraga but natraga na lai. Ish Aidi yumda handawa talida. Aidi aseng basi kamaina khangdokane. Pai, nang aingonda
kayam kuina lotpa ngamgenge asumna Theko su khali Athouba Theko gi yumdu makhon mawa mayam ama taba aduda chingnana yengduna lei Theko su thabak halaktuna makhong makhut hamdoktuna chak sanaba sakhumda changlei Apikpi na saktu thangdoktuna Theko saksaba haukhre Asau su yena kha adomda laktuna Theko gi maning thongi ahoba mapaduda munna yengi Nangi saksi bu leitraba Asau na yamna ngakna matom ta leiba yumsida kana danu ni mana haisiba Apikpi safuda thangalaktuna chaktu kothoktuna Theko gi pukhamda hapi asaudi Apikpi du udabanina chafudu paibo oina urami hoiba sidi chafu paire lai sanare lai le asaudu phi mangsilli adubu yum tadi yaurage khanduna thektana chenki asau sor thabet honduna chak thongliba magi nupida pautami nupi Theko du lai san howe adu sumoi sakhumda chafu pai bi san howe aduni aina haidra moyumse pot pai hanba ngamba lai ama leire ba ai khange ba Theko leidabada su adum yumse krong krang yam tawe aina singna ba yam kuirabani aduga madi lai sanari ba oire nupi nang sai sumjit pai haibado adu sumagi laiduna pai bi sanari kanda nang nu ba soidana oiramgani aina ngasai haibadadi imana bani na aibu yahau thengbei pangu uba tahan khiba natra haujik tina sana ura abani na khanglamani ne adu haujik po ekhoi kaidau se haibano laikai da taksi haibro kari bu tawru bano ekhoi da akai boy busnate khul laikai ga taw nuba yabana te nasana khangna thokpa satpada chakshilo aduga Theko da su wa akan mangang no magi lai apai bisi thajalaga mu ekhoi imung se salaksani as no pa aidi ki bu ki zareda asau kari su ki da basaduna kashu khanganu da aishu le isiba somda Apikpi na kari haina wari haudokadoino khalingai Theko na thangmai pudon du paiduna Apikpi gi masanak na thamduna hanglei hey nang kanano sengna hairo aduna trabadi maisna suraga khatori banina Apikpi pakhali masadu kitang handoi aduga aima karino aibo aina tradi nanglo hey adu haibanate nang mira laira asengbuda hayo nang minate haibasidi aina khangabane ai minate haibadi nangna kamaina khangliba nang aingonda wahang toro haibanate nangna mafam asida lakpagi maram aduga nangna minate mi sabagi maram asine aina khangba pamnise ai asengbada loina haike maido amta makhada thamo nangna khalibo nangna ise punsi supa apang basiduna sanani siro asengbada yam thuna hairo aduga oidaba ma hek nganglaba nang aina mai tharga khatori bane ai asengbada loina haijage aise atop alamdagi lakpa nupi nate aise ahingda thokpa bhutne o nang di aibo pangsiduna lam khudingi chatuna lam koiba lakpa mi singdu thieli boire adudi aina nangi yumsida leiba yana ba haijin bane nang nei gi yumda leiba pami duna kaige ai tapi de long na ba kari kana gi tapi karai dege nang na nong ma khun khiba tapi do adugi ni aina no yumsida leirise chathong phoksu tawdana nang na igi tapi do pubi khidadi ai nang gi yumsida kaisu leibi roi masi machin ga kaline nachin de mai na churo chubino ai sin kanja roi ai wa hangke chumna loina khungada bane hoi khumjage mi sathiba kari wahang no sasat hangbiro Bhoot nang na asigi tupi asigi damag asuk kui basi mi saduna egi minai oise asi tupi asibu kaya mago lege nang na bu pamlabade aisa hato amaga satki basu yai adu tawdana nang na asuk kui basi wana khanglamli basi karigino Apikpi mamit kadu khana yengduna hairi is aiba nangi minai oiba nathi bongdu su aina thongbiraga aina nangi thabak tawbidudine nangna loina tawbado yengba nungai tabai tawbiba khanglaba nang sibu Bhoot ama oibagi magun masina ma phawba yaudri sibu kamai torino masaksu Bhoot mande najin su ok akale aidi nangsa Bhoot ne haiba khanglasu sungki bu kibide he saksi bude tupi uptabai Bhoot mandrine tupi do aigi de sakti phangpham ne ado aigi chin sibudi masai ne adum kan bane
Nang na tupi upasu aingonda kaisu tawba ngamdri dudi aina amtang thabada sudek naraga tari dudi adudi ai khongpham sa hauda baini he hauji ai gi tupi da upadi nanga se aina chen kau dini ish but aswan bini di haining draga tupi upadi kanni kain tut ai bu soli di kanana haiba ai khoi marakta aina ikan kaline ado haujikti aina asengba loina haido abanina ai gi tupi do pibiro ai chatlage ai khoi gi but apai asep sing do udaba koire yam uninge chatlage nang ne ikan kaladi noi but sing do di nang daw na gi minai o hendawne ado nang ai bo asap kui basi minam do na lerambage ai nang gi tupi do pieroi ai loina haido adudi adu ai shu yarai ai na hanglakanda haidoropane aduna nang gi tupi do pamladi aina taw haiba khudingmak tawgadawne adu yadradi nang gi tupi sha aina mai thadokane yade adu maina tawba yaba nate adu maina tawno ai hanjare hey kapsit lausunar kano taningdi ngasi deide aina haiba loina mak nang loina tawgadamne asumna tupi do mai thagani haina Theko na ki handuna Bhoot Apikpi do masa do Bhoot ni haiba kawbo makai mina tawna daba thabak mayam ama tawhalami Theko na Apikpi da haire oisa khujabe chingthibi Bhoot chingda chalo aduga singda hoba u tangkhai ama yalaga thanam aduga yumda ahingda loina purakadamne ching tangkhai amagi ududi kaidawdoriba aina tawningu tawdoine nangna thawro nangi na thau haibabu aina taw haiba datang tawgadaba khangaba chalo thuna asi hayamduna Theko muktana imungda changki Theko thaba ingkhang amada sudana mayumda nungaina tumbaga sabagata tawduna leirami thabak pumba Bhoot Apikpi duda loina tawhalami Theko yum thangnaba amadi lekai miyamna ngauri hainasu haibirami Theko phamungda longna hiptuna wakhan khali mathangdi kari thabak tawhangane masigi Bhoot chintibise aina handak matang kanaba lahaudrabadi ai punsida nungaiba haibada sukam ngamlarai Bhoot tagi kanaba lagubu kaidawi haige migi mangnabada tawbira loire asumna mathangda amu kari tawhangani haibado khali handakte yumathaki ise sindo adusu Athubida Apikpi mamito Theko da sauna yengduna lehawi masindusu hungdongna tummi aduga asumna solhawi aine ai Bhoot kam da oisaningdreda ama haini nate aisibu magi minai ra haiba aina oidaba amakak nganglubagibu asuk yamba thabaksiba tawhanba haunabra haiba adubadi nangsu ngamle haidana tawribane aduba ina kari tawba ngamba haibada yenghanba tare Apikpi sauraklammi aduga magi hanagi Bhoot mamanaba singdu loina kaurami Apikpina aigi imanaba phiman segaiba manba singdo loina kauraga masum takhai nekhaiba tare ngasidi ho aigi marup sing aigi inakta amukta lakpiyo Apikpina hekaubaga maridu phut phawdori makokna hoi karino ekhoi muk kauredi nupa du nangna kauduna hatokhrabra Bhoot Apikpi thokiba pumba kaptuna manap matin oro takhai makhoi Bhoot mariduda wari lirami makhatana amu hairi mana ibu sangsar sida laiba thabak pumnamak suallinine aduna ai noidagi nateng laudaba ngamlaroye asigi napase khara ki handradi yararoi mana ibu aduki matik usitre aina kainam haibaga tupi mai tani tai kokaina nangbu asigi nupasina minai thausu suhanbiraba nungaibidida soinauna amu nangbu aikhoidadi aphau yam sadaine aduga mangondadi kaisu tawba ngamdraba tamnabina kari khangana nupi ai tawge man aigi itami pikta hang soire Apikpida adumaina tawba yabra ma khangani aigi igun khangange numitudagi makhoi Bhoot mariduna Apikpi thabak mateng pangbirami aduga makhoi marina Theko uhandana lona tamnabasu horaklami Theko gi yumdagi hendoraktana yumlonaba phau yauna tamnaba horaklami nongma Theko du umang sang manungda hathu adu sangli ish kari no puksina khang nungai trisina ising dubu yauri bazala ish yauri he
Theko ni ising du yenglakpa matamdadi tinthro ngakta mareng chatuna leiba oina urami. Theko madu ubada kana laurami. Mapanda leiba makhoi but mangado Theko na lauriba du tabada tumina noi. Theko na amuk hana yenglakpadadi ising oina chumna yauduna leirami. Aisha, masigi but nupi siga leiminabadai mit kaza serang turang akta ure. Ai masigi nupi si thuna salhan khiradi yarai. Asumna Theko su Bhoot Apikpi si salhan krage haina khalami matam khara hauki. Nong ma ikhang khangaudana Theko na Bhoot Apikpi da tupi du puthoktu na pirami. Oi but sintibi se nangi tupi. Apikpi yam na ngai. Ha ibung masibo igi tupi duro. Aingonda asengbagi pirabra. Pirabane. Bhoot mari du masi amadagi lumduna yengi makhoi su yamna harauzarami Apikpi su makhoi dauna maning tamba phanglani khanbada. Soinau du udraba male mana khara pikpanina. Sorba lai palle anda udre noina lai lumjandana. Kokai na khuning na thinjale aduga hairi. Hoi silo hongba nate udadi yare asai jalo nangonda yengdaba yadi haina dandi taude. Noidi yengine ha Asumna Apikpi chatnaba taurami aduba hektadi chatpa ngamlamde talak aduda asaugi imungna laikai gi mioi kayaga punduna laklaga sumang aduda lauri nupa amana. Hai Theko lau thoro wari saje nupi amana amu. Ho lotlamani ye lotlamani marana mapot pharabanina. Theko kauribadu taraduna mapanda thori. Mayam lakpirisibu kaidoba yaurge mayam. Nupi amana. Ibung wadi khangsinadabaga yam haiko. Nangi lai mayam do kadai de laikre ha. Kadai de gi lai no habirisibo. Aina kari langkhibagino. Mayam aibo amta wakhal tahanbiyo. Asauna. Hey nang kayam kuina khangsinadaba sakhi ge habano. Nang na laitin sanaraga aikhoida aki akhang nanghan banatro. Chakhum da kon langkhaiba amang sangda ising chashilaba yum akoibada mi chenbagi makhon. Athengba da yum thakta mi chatpagi makhon masi mayam si aikhoina khangduna lakpane. Aduga hausikna mitmang da amuk tholeba. Aikhoi hausiti khangduna leiba ngamloi. Aduna hairo. Nang oina leikai si thadokduna chakhige haibra aikhoi oina chakhro haibra. Asauna asumna hairakpa asida leikai adugi Bhoot singduna tamna khiba mi singdu makhoi da thengna khiba wari singdu linarei nupa amana. Nong masu aina thabak halakpada mi di nataba mi budi haifet manba makok tang khai ama chaiba angwa Bhoot ama thengne. Nupa amana amu ai sunong ma yung ngauraga halakpagi lambida Bhoot amana agi khudai da mulhori ni masak do phajana udrasu piktipi. Mana hairi badu soinau buni makok na soinau da hanglei. Hey soinau nang di mi gi khudai mulhoraga kai thamkre. Labukda nga khonba chatpada tahawre. Tamna bina chop sa zaman khre noise mi gi khudai bu mulli munge muladi phige phane kumba oina mulludana. Theko lak liba mi singduna mangonda siriba maraldo madi tawdaba kaubanina ai tawde haina haijarami adubu azaugi nupina. Ibungo Theko Itay madi nangse phana phabra haina khanbane adubu nangse phattabada natana nachinsu okhak thina. Itay ma ai oidaba ngangkhiba leite aina haijarise amta thajabiyo. Haisin thiba nangna lai sanaraga sumjit pai hanbado imit makna uhorabani ne pu pang sudabagi haunabi migi amata khandine nasagi ta khaline. Asaugi nupigi akonbagi wahaiduda Theko saugolei. Aina pupang sudi haiduna nakhoi lagi niraga sa abrochin thibi nakhoi nei bukalaktuna haijin banatro. Asauna hai lamza sara nangi zakhumda chaphu baiwi sanhobudo ai su urabane aduga aikhoi nati nangbu karigi kalaksa doriba. Leikai gi mi singdu mabu matik chaba serak pc haina amamta oina lauraklami. Theko wakhal tarami asaugi matai manauna hairibadu Apikpi na thabak tawbada makhoina Apikpi bu udabagi ni haibadu. Adubu laikai mina hairiba adudi Apikpi na tawramgani haiba Theko na thajaramde. Theko mara leiraba amagum lukthaduna tumina leptuna lei adubu laikai miyamna mabu khungi khulakpada taktuna chairak pigadabani haiduna chingthoktuna pukhi. Apikpi mapi tana nungaitana yengduna lehawi. Haujikti nakhoina tawruba pumba ibungasigi mathakta maral sibiredana
मादी करीसु खंगजदबने मकोकना मसी पुंब नंगना तौहनखिबा नत्रा नंगना थोअनबा थौदोकने अदुना नंगना लोइसिनगदबने नंगना अवाबा ताहनखिबा मादुदी नंगना अमुक नुंगाई हनगदबा होय अहि माबु थांगी मयादगी ओइरबसु सोइदना कनगनी भूत मखोई मरी अदुसु ऐसुलाके हाइदुना अपिकपिकी मतुंग इनरक्तुना मखोई मंगा थेकोबु कनबा लाई सोमदना कमदौरी थेको खु कुंदुना ममाई लुक्थना मराना मपोत फारबा मिसक अमगुम मिया मांगदा फमहल्ली खुलाकपना वहंग तौरी थेको नंगबु मखोइना हाइबा सिबु चुमलब्रा थेको करीसु खुमदना चुमले हाइगुम मंगक्तु अनिरक खक्तंग नोमी खुलाकपना अमु ए पाखंग नंगना नुपी थीगे खंददुना लाई सानरिबदी करिगिनो सानागे हाइरबसु नियम सुमना सानबा याद्रो नंगदी लाइरदना खुल्लसिदा लैबा माइबा माइबी फावा लाइटिन खोइरमबदा आ तुरेल मपांदा खुरमलिबने मरमदी मिंगोंदा सोक्तनबा अदुगा नंगदी याम नुंगाइना नयुमदा लाई सानबदा नतना नंगी लाई सिंदु थादोगा मी अमुक किहन खंगलिबा अदु ओइरबदी नंग चैराक फंगदना तोकलो हे कना लei खुलाकपा ai leije मसिगी लमजा मजा लमहेनबसे खुल्लसिगी लंपाक मयै अदुदा चुक युंगलगा पुल्लगा थम सीजी फावबा नुंगशा याइदुना थमगदबने थेकोदा खुलगी लंपाक मयै अदुदा चुक युंगलगा पुंदुना थमलमी नुंगसा अयाकपा मरक अदुदा थेको मसिन मया करक कंगी ममित फावबा पांगबा ngamlamde तिल्लिबा मियामदुगी मरक अदुदगी माबु कनबिनबा कनासु लेरमदे भूत मंगादो उगी मरुम अमदगी मफम अदुद तिल्लिबा मियामदो चंखिबा ngaiduna लेरमी कोकाइना थेको से कनाना पोरा पुदुनो सोइनाउना ऐदी मा पोबा ngamloiko मादी मसा चावबनिना मकोंगना अमु मी से अमता हाना सा सिंगसिगी मखुतगी कन्नबा होनकिसी थेको पुबैदी नोइ कनामता वारनो आइखोइ तमनबी लेरी तमनबीना ngamloi ai ma pora chenbaga apikpina is mi tamnabana masidaisida thauna phakraba pai dana poraga chendrasu payu kaino mi tamnabada paiba damaina makongna amu tamnabi nang ngamni ngamoi tawno aina ngamni khanglaga hairabane nangna poraga chenma wani hairasu pairaga oina pusi hoy yare करी नुंगी फिबम साजरुबनो दो हेक यौइदा इबो नमितो खजिक लेथख्रे कुमहै येंगलंबा मिसिंगदुसु खजिक मयुम चंगनाख्रे हौजिति लंपाक मयै अदुदा थेको खक्तमक ngaihौरे थेको ममितगी मपि ताना असुमदा खंजै संसार सिदा मिनुंगसि चावबा कना अमत्तबुक लेत्रमाले हे नोंगा क्रबा इमा बजे नचांग सिदे असीबा पंखक ओइरे hey nang sibaga yawa nate nang sikradi aikhoigi bhut nupi si bhut angaubi onkrani bhut ngaurak pa haibasi kari oini khaludana hey nakhoibu kari yengduna leiribano makhong makhut pulibasi longthone makokna yam thuna paisilaktuna hairakpani uisinduna leiramba thekogi mittu khajik pangthori ore bhut seprai singdo mana hana ukraba apikpigi bhut kanguduni haiba theko su khanglami चौथाबना चुमना लेपा फावबा ngamdraba थेकोदो भूत सिंगदोना तमनाबगी मथक्ता थांगतपीदुना मखोय पुन्ना पाइदुना चटखि यामना लापना पाइदुना चटलबतुं भूत सिंगदगी ओइबा संसार अमदा पाइसिलक्लमी थेकोना यामना ngakna sonjai भूतनाबु असुक फजबा संसार द हिंग्रने मिनुंग शिलेदबा ngakपीबा ngamदबा मी ओइबगी संसार द हिंगदबगी सरक भूत की संसार सिदा सक्ता थीबा भूत सिंगसिगा हिंगमिन्नबनबु फरे असमना थेको भूत की संसार अदुदा भूत सिंग अदुगा मरुप सानादुना नुंगाइना लेखि